तव्हांखे अंग्रेज़ी त अचे ई थी ऐं सिंधी ॻाल्हाइण जो शौक़ु अथव. So, now let's learn to talk in Sindhi. English to Sindhi made easy. This is a rumor. ही एक अफवाह है. Who is to blame? कैंखे ॾोह ॾिजे? You are shouting at the top of your voice. तू रड़ियूं करे ॻाल्हाए रहियो है. There is no shortage of food grains in our country. असांजे मुल्क में अनाज जी कमी कान्हे. Are you right? छा तव्हां सही आहियो? Are you on the left? छा तव्हां खाॿे पासे आहियो? Are you in the wrong? छा तव्हां ग़लत आहियो? Are you in your senses? छा तव्हां पंहिंजे होश में आहियो? I did not have dinner last night. मूं कल रात मानी कान खाधी. I'm feeling hungry. मूंखे बुख लगी आहे.